Hamo kadongan jumpa musa di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Ado raksota jalo hatani debata renunga dihita sadarion jumolo mahita martania. Asini roha madi hamu doho dame nasian debata mata doho nasian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Ya renunga dihita sadario dibuat dosia buku renungan wasiat doho judul Puaso ni Kristus totong mangula. Nama roja hamai sian hatani debata diulau ni apostel sia ayat 32 sahat 35. Dohot pangodon hononna sian ulau ni apostel sia ayat 34 songonoma didok disi. Jadi didok si Petrus madok ibana Eneas di pamalun Yesus Kristus doho hehe maho duduk mapodo mami jadi manigor hehe ibana. Ganup halak nama dapat warisan tentu dipakilalahon nasi da dolas ni roha nama cai balga. Songoni makasisian ni Tuhan Yesus si. Tung macelas do roha nasi da majalo warisan sian Tuhan Yesus. Songo sahalak guru di nasida. Ahado warisan na tinadikon ni Tuhan Yesus tua kasisian ni. Dang warisan songon na di portibion alai ima arta warisan huaso asabo ya kasisiani gabi sitidangi ni Kristus. Ia terpukta nagabi renunga dihita sadarion manariaso taringo tuulaw ni si Petrus nang majalo warisan ima huaso sian Kristus. Hati hairo si Petrus madapot tonakan na porsea di huta Lida. Di pamalum si Petrus sa halak na marguar si Eneas naong 8 taon dang buhay mardalan. Na menarik didok si Petrus do na pamalupon si Eneas ima Tuhan Yesus Kristus. Puaso ni Tuhan Yesus do na mangula didiri ni si Petrus alani gabi buhay di pamalumibana si Eneas na sobuy mardalani. Barita taringot halongangan na binahin ni si Eneas hato do tarsar tuluati. Torok do jol manalongang mabigi barita jala makatigdak kon puaso ni Tuhan Yesus na mangula di tonga-tonga na sida. Hinorhon ni gawi torok do halag di Lida dohot di huta saron na gabi porsea jala mangihut to Tuhan Yesus. Dipakai Tuhan ido apostel Petrus dohota ka apostel na asing law mamaritahon barita nauli jala makatiddak kon huaso ni debata napaluahot torok jolma huaso ni debata totong mangula sa leleng ni leleng na alani unakola gangguro hatta hitape dapota dohita diwarisan ima huasoy nagabi sitidangi ni Tuhan Yesus. Margogo mahita laho makatidak ko tuhatay naong paluahon ngolutta. Amen. So ngoni mahata ni debata renunga dihita sadarion. Unang lupa kadongan, like, subscribe, jala bagi hotwa kadongan. Alamar hitay na dohita mangurupi. Ulaon marbarita nauli rapdohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama. Mauliate debata mga ramoti. Oras